A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mienh muoz-doic, mangc gaax mbuo ih hnoi oix gorngv borqv taux deix mbuo goiv waac nyei jauv. Se gorngv mbuo domh mienh gorngv waac maaih hatc maaz, maaih hatc lengc nyei wuov nyungc, mbuo horpc zuqc gorngv haaix nyungc waac goiv nzuonx daaih weic bun mbuo nyei waac benx zuonc nyei, benx mau nyei, benx muangx liuz siouv nyei wuov nyungc waac wuov. Aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac mbuo gorngv guei. Mbuo nyei yietc zungv ga'naaiv guei nzengc mbuo nyei nduqc dauh dorn hnangv. Gorngv taux guei se benx nzengc wuov dauh nyei mi'aqv wuov nyungc wuov. Liuz Janx-Kaeqv mv baac heuc guei oc. Gorngv taux maanc muotc se guei zuqc Yesu nzengc, se benx ninh nyei nzengc mi'aqv. Mbuo maanc mienh yaac guei zuqc Ziouv ganh wuov nyungc wuov, guei oc. Liuz nor dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh lorz jiex yietc zungv nyei mengh. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau waac, mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei waac nzuonx daaih. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo oix hemx nyei ziangh hoc, mbuo oix zioux nyei ziangh hoc, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc gorngv benx longx wuov bung ndau, gorngv daaih kuh muangx nyei wuov nyungc waac. Meih mbuo hnamv jiex nyei fai? Mbuo nyei win-wangv se dongh haaix dauh? Se gorngv mbuo hnamv longx nor, ziex nzunc mbuo nyei win-wangv se mv zeiz yiem go nyei mienh, yaac mv zeiz ga'nyiec nyei mienh oc. Maaih deix ziangh hoc haih zoux doqc mbuo, gorngv doqc mbuo, zoux bun mbuo mun, zoux bun mbuo haiz maiv lamh mangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx, se mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh nyei auv, mbuo ganh nyei nqox, mbuo ganh nyei dorn-jueiv, mbuo ganh nyei sieqv-laangh, fai mbuo ganh nyei domh mienh diex maac, nzunc baav zoux bun mbuo maiv lamh mangc dorngx, zoux bun mbuo hnyouv za'gengh mun. Hnangv nor nor, ziex nzunc mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv win-wangv nyei jauv, mbuo mv dungx hnamv taux ga'nyiec nyei mienh dongh waac zoux doqc mbuo nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh zoux bun mbuo yaac mv maaih duqv ndongc haaix, yaac mv maaih mbu'ziex dauh. Mv baac yiem mbuo nyei sin-hlen nyei mienh za'gengh maaih nzunc baav mbuo laanh mv bieqc hnyouv laanh. Yie haih gorngv waac ki zuqc meih, meih haih gorngv waac daanh zuqc yie, zoux bun yie mun, yie haih zoux bun meih mun. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo gorngv nyei waac, mbuo haih oix longc ndau waac baan duqv ninh benx nzuqc laic jiex nyei nzuqc mingh hngaqv zuqc mienh, baan duqv ninh benx hniev jiex nyei bouv haih mingh piqv zuqc mienh, baan duqv ninh benx ndau waac im jiex nyei yangh meuz nyei im, ndongc naaic nyei im, bun ninh hnangv nor mingh doqc zuqc mienh. Mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo kungx hnamv taux diuc jauv, haaix nyungc mun, haaix joux waac doqc, mbuo oix gorngv haaix joux. Mienh hnangv naaiv daaih, yie ziouc oix hnangv wuov dau mingh. Mienh gorngv daaih 10 joux, yie oix dau mingh 20 joux. Hnangv naaiv Ging-Sou se daaih njaaux mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Hnamv liuz yaac mv zeiz gorngv kungx hnamv-hnamv, hnamv daaih nqaai nqaai, mbuo mv zoux yietc nyungc mv zeiz. Ging-Sou njaaux mbuo se oix zuqc hnamv ninh mbuo, yaac zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, zuqc buang waac bun ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, Yie mbuox meih mbuo ih zanc muangx jienv nyei mienh, oix zuqc hnamv meih mbuo nyei win-wangv, zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix. Mienh zioux meih mbuo oix zuqc buang waac bun ninh mbuo. Zoux doqc meih mbuo wuov deix oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Mienh mborqv meih nyei naaiv bung hmien, liemh wuov bung hmien yaac huin bun ninh. Mienh zorqv meih nyei domh lui mingh, liemh gu'nyuoz wuov deix sueih ninh zorqv. Haaix dauh tov meih nyei haaix nyungc oix zuqc bun ninh. Haaix dauh zorqv meih nyei haaix nyungc ga'naaiv mingh yaac maiv dungx lorz nzuonx. Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Oix zuqc zoux longx bun nzorng meih mbuo wuov deix. Mienh muoz-doic, mbuo zoux maa nyei mienh, zoux auv nyei mienh, ziex nzunc mbuo i hmuangv mv da'goih daaih, maaih sic zoux bun mbuo mv horpc hnyouv fai qiex jiez jienv yiem. Qiex jiez jienv waac liemh mv gaengh oix gorngv, mv baac taux ziangh hoc meih daaih zuqc aengx mbenc nyanc, maaih zuqc mbenc nyanc, mbenc hopv, mbenc lai, mbenc hnaangx, mbenc wuom, bun meih ganh nyei mienh nyanc, zeiz nyei saah? Bun meih ganh nyei m'jangc dorn, bun meih ganh nyei domh mienh, bun meih ganh nyei fu'jueiv dongh a'jang hemx meih, a'jang nauc meih, a'jang kaatv meih, a'jang gorngv waac yaac aav yaac mv taaih meih, mv mangc yaac meih hmien baeqc wuov dauh wuov. Dongh dauh mbuo zuqc mbenc bun ninh aqv. Hnangv nor nor Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gunv zoux weic zuqc mbuo hnangv naaiv zoux se horpc Ziouv nyei hnyouv. Se gorngv nzunc baav mienh zoux bun mbuo mun nyei mv baac mbuo oix zuqc aengx zoux longx nyei bun mienh. Naaiv se benx mbuo zoux jienv mv kang aqc jiex nyei gong, mv baac mbuo oix zuqc zoux. Ninh gorngv doqc bun meih, gorngv liuz mv taaih meih, zoux sic daaih yaac aav yaac mv taaih meih, mv baac mbuo oix zuqc lorz hnaangx bun ninh nyanc nyei. Ninh jangx nqaatv mbuo zuqc lorz wuom bun ninh hopv. Aav dangh ninh maiv longx, mbuo yaac zuqc lorz ndie bun ninh nyanc. Mbuo nyei ga'naaiv haaix nyungc yaauc nyei, haaix nyungc nzueic nyei, dongh mbuo longc gaengh taux, ninh mbuo buatc ninh mbuo oix longc, ninh mbuo zorqv mingh, mbuo yaac zuqc bun ninh mbuo. Aav dangh mv maaih lui-houx zuqv, mbuo ganh oix zuqc lorz, mbuo ganh oix zuqc nzox. Naaiv mbuo hnamv daaih go nyei fai? Mv go lorqc, fatv jiex se mbuo ganh juangc biauv nyei mienh aqv. Dongh naaiv deix mienh mbuo gauh oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux camv, gauh qiemx zuqc mbuo buang waac ninh mbuo gauh camv jiex ganh dauh mienh. Weic zuqc ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo ganh zanc-zanc buatc jienv ninh mbuo, zanc-zanc caux ninh mbuo gorngv jienv waac, liuz zanc-zanc nzaeng jaax yaac daaih mbuo ganh nyei mienh gauh camv jiex caux nqa'haav nyei mienh. Hnangv naaiv nor Ging-Sou daaih njaaux mbuo oix zuqc zoux longx bun naaiv deix mienh. Nzunc baav mbuo qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo haiz mv oix mangc, oix coiv, mv oix gunv, yaac mv oix zoux haaix nyungc aqv, oix njaaux dangh. Mv baac mbuo maiv haih ngaengc duqv taux haaix, weic zuqc mbuo se daaih dongh wuov laanh mienh. Ndongc haaix qiex jiez, mbuo yaac mv haih lorz hnaangx daaih mbuo ganh zueiz jienv nyanc zeiz nyei saah. Nzaeng baac jaax haiz hnyouv mv benx yiem oix yietc dauh yietc norm gorqv, yietc laanh yietc norm lungh ndiev yiem, mv baac mbuo lorz hnaangx nyanc, mbuo zuqc liemh ninh mbuo nyei hnaangx hiux an jienv, oix zuqc aengx heuc ninh mbuo nyanc hnaangx. Naaiv se benx Ziouv heuc mbuo zoux nyei gong. Ziouv gorngv, da'faanh hnangv deix nor, meih nyei win-wangv hnyouv sie, meih zuqc lorz hnaangx bun ninh nyanc. Ninh gorngv, maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem meih mbuo haih zoux duqv haaix nyungc weic caux zuangx mienh baengh orn nyei yiem, ziouc oix zuqc zoux wuov nyungc aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, zueih Tin-Hungh mbenc. Weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, jaauv win se yiem yie, yie za'gengh jaauv aqv. Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Meih hnangv naaiv zoux, ninh ziouc nyeiv aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Daaux nzuonx oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. Naaiv se benx aqc haic nyei gong zeiz nyei saah? Benx yietc nyungc dongh wuov mbuo maiv oix zoux, mbuo mbuoqc mv duqv zoux, mbuo za'gengh maiv oix zoux. Da'baav mienh gorngv mbuoqc maiv duqv, mbuo ziouc maiv zoux. Mbuo ganh zoux doqc mbuo ganh nyei mienh. Mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv nyei waac fai? Yesu gorngv waac-beiv mbuox mienh camv, mbuox ninh sai-gorx, mbuo diemv zieqc dang nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc mingh don jienv wuov baaih gu'nguaaic, dang-baaih gu'nguaaic zeiz nyei saah? Mbuo mv zeiz diemv zieqc dang lorz korqv nqopv jienv. Mbuo yaac mv zeiz diemv zieqc dang mingh an jienv wuov ndiev coux ndiev. Diemv zieqc dang daaih mbuo yaac mv zeiz mingh diemv daaih mingh don jienv wuov laangh horngc. Mv zeiz diemv zieqc dang daaih mingh lorngx jienv wuov laangh dueiv, fai mingh an jienv wuov laangh dauh. Mv zeiz mingh diemv zieqc dang mingh an ninh nyei biauv. Ging-Sou gorngv mbuo diemv zieqc dang daaih oix zuqc an jienv mbuo ganh nyei baaih, mbuo ganh nyei biauv gu'nguaaic nyei donx-baaih wuov, ziux njang yiem naaic mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv doic duqv buatc njang. Bun cing gorngv mbuo zoux kuv sic mv zeiz kungx zoux cuotv bun ga'nyiec nyei mienh a'hneiv meih, ceng meih hnangv. Mbuo zoux se oix zuqc yiem mbuo nyei biauv zoux, zoux taux bun mbuo nyei nqox buatc, zoux taux bun mbuo nyei auv buatc, zoux taux bun mbuo nyei fu'jueiv buatc gorngv ziux njang se hnangv haaix nor. Mv nyungc njang se longc daaih zoux haaix nyungc ga'naaiv, haaix dauh zoux njang. Mbuo oix zuqc yiem biauv zoux, mbuo mv zeiz cuotv ga'nyiec mingh zoux hnangv orqc. Naaic se jangv haic. Liuz ih zanc mbuo gorngv se gorngv fatv nyei, mv zuqc gorngv duqv ndongc naaic go nyungc. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc aengx gorngv. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dauh ndoh dorc njiec daaih taux naaiv baamh gen tengx mbuo tei zuiz. Ninh gengh korv-lienh. muoz-doic mbuo duqv muangx liuz nzung, mbuo aengx gorngv taux mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei waac, dongh mbuo qiex jiez mbuo ganh nyei nqox nyei ziangh hoc, dongh mbuo haiz mv buangv hnyouv mbuo nyei auv nyei ziangh hoc, fai mbuo qiex jiez fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo maiv dungx zioux ninh mbuo liuz, mbuo zuqc goiv mbuo nyei waac benx buang waac nyei waac. Ei mbuo nyei hnyouv, ei mbuo nyei ga'qiex nor, mbuo maiv haih zoux lorqc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei waac nor, mbuo ei ninh waac zoux. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv ninh mbuo. Tov Ziouv ganh oix longc Ziouv nyei hnamv dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Liuz mbuo ganh yaac laengz guangc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo mv baac dorngc Ziouv nyei. Ziouv guangc bun mbuo, hnangv naaic mbuo zuqc aengx guangc bun dorngc mbuo wuov dauh. Mbuo ganh juangc biauv yiem nyei mienh, juangc hnaangx nyanc nyei mienh, juangc nzomc dauh nzomz nyei mienh, dongh mv deix naaiv zanc-zanc zoux mbuo mun jiex, mbuo nyiemv zuqc mbuo haiz mv haih dingh yaac dongh mbuo ganh yiem nitv fatv jiex nyei naaiv. Hnangv naaic haaix dauh zuqc bun mbuo mv buangv hnyouv, dongh naaiv nyungc mienh gauh qiemx zuqc mbuo hnamv ninh mbuo, gauh qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo, yaac gauh qiemx zuqc mbuo tengx ninh mbuo daux gaux. Haaix jangx maiv zeiz kungx hnamv dongh wuov muangx waac wuov dauh hnangv. Se gorngv mbuo maaih camv dauh fu'jueiv nyei mienh, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, fu'jueiv naaic da'faanh muangx waac wuov dauh mbuo maiv nangc zuqc gorngv camv. Mbuo mv zuqc guaax hnyouv, mbuo yaac mv maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc zanc-zanc mangc ninh. Mv baac aav dangh cons cuotv sic, aav dangh ceux cuotv nyungc, aav dangh zoux cuotv nyungc wuov dauh fu'jueiv, mv nyungc mienh ninh gengh caa zuqc mienh hnamv ninh mbuo. Mv nyungc fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh hietv hnyouv ninh mbuo nyei jauv. Ziex nzunc ceux cuotv sic daaih bun mbuo, mbuo zuqc tengx ninh, weic zuqc ninh caa zuqc ziex nyungc dongh wuov ninh ganh ndo nyei dorngx ninh mv hiuv duqv. Mbuo ganh i hmuangv yaac fih hnangv nyei. Taux ziangh hoc nor mbuo haiz haaix jangx mbuo nyei waac hnangv jangx gorngv nor, mbuo bun ninh laic nyei hnangv nzuqc hnangv bouv nor, hnangv yangh meuz nor, hnangv fanh ziu nor mbiaatc. Liuz oix bun dapc zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo za'gengh hiuv duqv jamv fingx mingh wuov nyungc wuov. Mbuo nyei ga'qiex se hnangv nor, mv baac Ging-Sou mv njaaux mbuo hnangv nor. Mbu'tong nyei mienh, hoqc sou nyei mienh, zoux jien nyei mienh, zoux zeqv nyei mienh, ninh mbuo njaaux se mienh hnangv nor zoux daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux mingh, saaix jienv zoux. Meih mborqv yietc nzunc yietc buoz-juonh yie, yie zuqc mborqv yietc buoz-juonh meih. Meih kouh nyei bung m'zing, yie kouh meih bung m'zing. Meih mborqv nyei yietc norm nyaah nauv, yie yaac zuqc mborqv meih nyei nyaah nauv yietc norm. Meih yietc buoz-juonh, yie yietc buoz-juonh. Meih yietc biaav, yie yietc biaav. Meih yietc zaux-zin, yie yietc zaux-zin. Meih cuangx yie, yie cuangx meih. Lungh ndiev mienh se hnangv nor jaauv win, hnangv nor winh nzuonx. Mv baac Ging-Sou njaaux nyei waac ninh mv zeiz heuc mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc zoux longx bun mbuo nyei win-wangv. Mv dungx zoux orqv winh orqv. Haaix nyungc longx nyei mbuo zoux wuov nyungc. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo haiz naaiv deix waac, mbuo haiz benx ga'naaiv hngongx nyei waac zeiz nyei saah? Maaih haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor, mienh zoux bun meih ndongc naaic doqc, meih ziouc se aengx zoux longx bun mienh? Zoux hungh ga'naaiv mienh hnangv nor gorngv meih, meih ziouc se a'hneiv haic, aengx caux ninh mbuo zoux longx. Meih laaic zoux mienh a'hneiv haic meih nor, meih laaic zoux mienh hnamv haic meih nor. Mbuo mienh nor oix zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiaatc nyei, im nyei wuov diuc hnyouv wuov cuotv daaih liuz aeqv, caux mienh borngz, caux mienh mborqv, caux mienh nzaeng. Mv baac Ging-Sou njaaux nyei waac se doix-ngaanc nzengc, mv hnangv mbuo mienh hnamv nyei jauv. Da'faanh mienh mborqv, mienh mbaix meih mv bung hmien, liemh wuov bung hmien bun ninh mbaix. Bun cing gorngv mienh zoux bun mbuo ndongc haaix nyei mun, mv baac mbuo aengx zoux longx nyei bun mienh naaiv dorngx duqv zuov huin mbuo nyei kamx-bui bun mienh mbaix. Mienh longc yietc nyungc mbuo bun i nyungc. Mienh heuc mbuo yangh yietc zamh nyei jauv mbuo mingh taux i zamh nyei jauv. Mienh heuc mbuo nyiex yietc buix ga'naaiv, mbuo tengx ninh mbuo nyiex i buix ga'naaiv. Mienh heuc mbuo tengx ninh mbuo zoux yietc hnoi gong, mbuo tengx ninh mbuo zoux i hnoi gong. Da'baav mienh se mbuo mv qiemx ninh mbuo nyei zaeqv. Mbuo hiuv duqv nyei ninh mbuo mv haih maaih qaqv, mv haih maaih zinh zoih daapc ziec bun mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou heuc mbuo zoux hnangv naaic, dongh naaiv nyungc mienh qiemx zuqc mbuo goux ninh mbuo, qiemx zuqc mbuo mangc ninh mbuo. Mbuo ganh oix zuqc hiuv hnangv naaic nor. Ging-Sou gorngv, da'faanh meih mbuo hnamv dongh haih hnamv meih mbuo wuov deix mienh naaic maaih haaix nyungc? Naaic se caux waac njaaux leiz nyei fin-saeng fih hnangv nyei, weic zuqc mv maaih yietc nyungc gauh longx wuov deix. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc zoux gauh camv deix, gauh camv haaix deix, gauh camv ndau waac njaaux leiz nyei fin-saeng. Se gorngv mbuo hiuv duqv waac Ging-Sou nyei wuov guanh Faa^li^si Mienh, naaiv guanh mienh se benx nanv Ging-Sou nyei mienh, nanv Tin-Hungh nyei leiz-latc wuov guanh mienh. Dongh wuov guanh mienh ninh mbuo hnamv dongh hnamv ninh mbuo wuov deix, ninh mbuo a'hneiv dongh a'hneiv ninh mbuo wuov deix. Liuz mv zeiz daan ninh mbuo ganh, mbuo ganh mienh yaac fih hnangv nyei. Da'faanh haaix dauh caux mbuo longx, mbuo daaih caux ninh mbuo longx nyei. Mv baac da'faanh haaix dauh zoux dorngc mbuo, mbuo mv baac mv laengz, mbuo mv baac mv ndoqv nqorngv, mbuo mv baac mv nyiemc suei. Yesu se daaih njaaux mbuo gorngv, mbuo oix zuqc nyiemc suei, mbuo oix zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Mienh aeqv, hnamv dongh waac caux mbuo longx nyei gorx-youz, mv baac mbuo oix zuqc hnamv dongh waac zoux ciouv bun mbuo, zoux doqc bun mbuo, zoux cunv bun mbuo liuz, zoux bun mbuo mun nyei, im nyei wuov deix mienh wuov, mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Hnangv naaic mbuo se daaih haih maaih zingh nyeic yiem jienv tin-dorngh. Se gorngv kungx hnamv dongh hnamv mbuo wuov deix hnangv, maaih haaix nyungc faaux duqv ceng? Yesu gorngv mv maaih haaix nyungc faaux duqv ceng, weic zuqc caux mienh fih hnangv nyei. Mbuo nyei hnamv se mv zeiz mbuo ganh nyei hnamv, mienh muoz-doic. Mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv se mbuo zuqc maaih Ziouv Yesu nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc, yiem jienv mbuo nyei hnyouv buangv nzengc, mbuo se daaih haih longc ninh nyei hnamv mingh hnamv ganh dauh mienh. Yesu hnamv mbuo nyei ziangh hoc, Yesu daic weic mbuo nyei ziangh hoc, naaiv norm ziangh hoc mbuo zungv yietc nyungc mv bei. Mbuo benx yiem hmuangx nyei mienh, benx ninh nyei win-wangv, benx dongh waac gorngv doqc ninh, nqemh ninh, yaac mv oix muangx ninh nyei waac, kungx biaux ninh wuov deix mienh wuov, benx waaic nyei mienh. Mv baac Yesu yaac laengz daic weic meih, yaac laengz daic weic yie. Mv gunv mbuo zinh ndaangc ndongc haaix daanh, mv gunv mbuo zinh ndaangc gorngv waac ndongc haaix ziqc zuiz ninh, mv baac ninh mv longc mbuo deix waac. Ninh yaac mv zorqv mbuo gorngv nyei waac dorh daaih zoux ndie. Ninh yaac mv zorqv mbuo zoux zuiz nyei jauv dorh daaih baaiv jienv ndor mbuox mbuo, oix zuqc hnangv naaiv zoux hnangv wuov zoux. Ninh laaix ninh hnamv mbuo, ninh se daaih hnangv nor zoux duqv. Hnangv naaic mbuo mienh zoux nyei mbuo yaac zuqc goiv. Dongh mbuo haih qiex jiez nyei ziangh hoc, mbuo haih oix hemx ninh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo goiv waac daaih, tov Ziouv ceix fuqv liuz daux gaux weic ninh mbuo. Ninh mbuo mau, ninh mbuo maiv haih gorngv waac longx, ninh mbuo maiv haih caux yie longx, mv baac Ziouv ganh bun ninh haih gorngv duqv waac longx. Tov Ziouv ganh yaac bun mbuo ganh haih maaih hnyouv ngaengc nyei, maaih hnyouv henv nyei weic haih diev duqv jiex, liuz maaih za'eix hnangv deix nor haih dorh duqv ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Naaiv se mbuo horpc zuqc zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, meih goiv waac mi'aqv fai? Goiv dongh meih haiz qiex jiez daaih nyuotv jienv buoz-juonh, oix gorngv oix hemx mv baac meih njunh jienv mv gorngv hemx. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, hnamv mienh, se gorngv mbuo hnamv mienh nor, mbuo ziouc diev duqv. Diev norm dorngx se aqc nyei oc. Mbuo mangc jienv oix dau oix gorngv, mv baac mbuo diev jienv ngaatc jienv nyaah, mv dau mv gorngv. Naaiv se benx diev nyei jauv. Ziex nzunc mbuo haiz oix saauc nzuonx bun ninh mun dangh. Mienh gorngv liuz mbuo, ih zanc ninh mbuo yaac buangh, mbuo haiz oix faan nzuonx bun ninh hiuv dangh, oix njaaux dangh bun ninh guai mingh. Mv baac mbuo mv zoux, mbuo mv gorngv, mbuo mv caux mienh borngz, mv caux mienh doix-dekc. Mv maaih haaix nyungc ga'naaiv dongh waac mbuo caux ninh mbuo longx liuz ninh mbuo yietc liuz haih caux mbuo waaic. Ndongc haaix maaih norm hnoi ninh buatc taux mbuo hnamv ninh wuov diuc hnyouv nyei. Jangx jienv Ging-Sou gorngv nyei waac, mbuo buatc ninh zoux mv benx nyei jauv, mbuo hiuv duqv gorngv naaic mv benx. Mv zeiz daan meih ganh hnyouv mun, mv zeiz daan meih ganh maiv oix, Ziouv ganh yaac mv oix. Liuz jangx jienv meih nyei nqox, meih ndongc haaix hnamv ninh mv baac meih mv haih ndongc Ziouv hnamv ninh. Meih nyei auv fih hnangv nyei, meih hnamv jienv meih hnamv ninh, mv baac meih hnamv ninh mv haih ndongc Yesu hnamv yietc dangh. Hnangv naaic nor mbuo oix zuqc taux Yesu nyei nqa'haav gueic njiec taux naaic nyiemc suei bun ninh, liuz tov Ziouv ganh tengx mbuo goiv yienc. Mbuo mv dungx tov Ziouv goiv yienc mbuo nyei mienh, oix zuqc goiv mbuo ganh ndaangc. Se gorngv mbuo goiv duqv mbuo ganh daaih nor, nqa'haav nyei mienh hnangv haaix yaac baac mbuo zungv haih yiem duqv nyei. Mienh muoz-doic, meih nyei waac jangx jienv oc. Haaix zanc meih oix hemx, meih goiv nzuonx daaih benx gorngv longx nyei waac. Haaix zanc fu'jueiv taux biauv, yietv cau zaux oix bieqc gaengh mbaeqv wuov zanc, zungv cau mv gaengh taux dongh meih oix hemx ninh aqv, naaic ninh mingh haaix zoux haaix nyungc mingh duqv ndongc naaiv lauh wuov norm hoc, meih gaanv sekv liuz gorngv longx nyei, naaic taux ninh nyanc hnaangx mi'aqv fai, fai maaih haaix nyungc lai kuv nyei, daaih nyanc dangh hnaangx mbuo mbenc bun ninh mbuo nyanc. Meih hnangv naaiv zoux longx nyei nor, fu'jueiv nqox auv ninh mbuo zungv oix hnyouv mau, ninh mbuo zungv oix nzuonx daaih nyiemc suei nyei. Mv baac se gorngv mbuo caengx jienv ngaengc jienv nor, meih naanh noic duqv ninh nzuonx daaih. Weic zuqc mbuo mienh nyei hnyouv naaic, longx ciouv yaac baac mbuo nyei hnyouv se maiv mbuoqc, mv nyiemc, mv oix bun mienh gorngv ciouv nyei, gorngv ngaengc nyei bun mbuo oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv yaac ceix fuqv bun meih mbuo, bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo buangh jiex. Mbuo loz-hnoi yietv laanh yietv bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Yie mbuox meih, yie yietc liuz longx, yie zunc hnyouv yietc liuz hnamv meih. Ih hnoi yie gengh gorngv zien, mbuo i dauh gengh benx yietc dauh. juangc jouh yangh daaih gengh lauh. Mbuo i dauh mbuo za'gengh hnamv, mingh haaix mbuo yaac juangc jouh. Meih caux yie gapv benx yietc dauh. Mbuo loz-hnoi yietc laanh yietc bung, weic Tin-Hungh duqv meih daaih longx. Yie gengh zunc hnyouv hnamv meih, meih gengh zunc hnyouv nyei fai? Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.